K'awꞈ caˉ leh na k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa, ha pa suhˉ hiˉ nyi, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 60% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. 60% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน lehˬ, เชียงราย จังหวัดพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. เปอร์เซ็นต์ tehꞈ g'a taˍ ve 100 ve aꞈ 60% law mehˍ. เชียงใหม่ mehˍ, 60% ve awˬ hk'aw lo maˇ geh a lawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 30% leh กรุงเทพ hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ law k'o maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ le nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te veu laˇ leh awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ e taˍ ve chi teˇ diˬ lehˬ, suhˉ pawˍ le ha pa suhˉ k'awˇ taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ k'awˇ taˍ leh 11 nyi chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ 60% taˍ leh 70% tehꞈ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ le, teˇ hkui k'o e mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw a laˇ ve le, teˇ nyi teˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nyiˇ sehˆ yanˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ law mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ maˇ jaˇ ve lehˬ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ, tcuhˬ yehˇ a naˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ teˇ law k'o le, a ma k'oˆ le โควิด a naˬ chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ oˬ ceˇ le, โควิด a naˬ k'awꞈ laˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon le โควิด a naˬ awˬ hpfuhˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh pehˉ daꞈ ve ngaˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o peuˬ laˇ ve awˬ hpfuhˇ ma piˍ hk'e le maˇ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ faˍ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ le naˬ laˇ k'o le kaˆ naˬ cheˆ naˬ te k'o, k'o naˬ tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e te k'o le shu paˇ awˬ kaꞈ k'ai maˇ haˆ le shu kaꞈ nawˬ awˬ paˇ awˬ laˬ laˇ k'o shu kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw maˇ naˬ maˇ gawˬ tcuh ve lehˬ daꞈ jaˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ peꞈ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, a naˬ naˬ beuꞈ awˬ hpfuhˇ ma laiˉ ceuˬ kaꞈ le awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ nyuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ e ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ a naˬ naˬ beuꞈ pehˉ loꞈ e leh naˬ k'ai ve ceˇ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve puiˉ caˇ k'aw pun veu laˇ ve hk'e lo a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ le k'ai k'ai la la mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve hk'e te leh laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve hehꞈ puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve le miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ.